4.000 manns hér á landi hafa verið án vinnu í meira en eitt ár. Félagsráðgjafi hjá Hjálparstarfi kirkjunnar segir að næstu mánuðir verði þeir erfiðustu frá því að faraldurinn hófst. 6 ára drengur stórslasaðist þegar hann féll úr leikkastala við skóla í Kópavogi. Kastalinn uppfyllir erlenda öryggisstaðla en sérfræðingur vill að stöðlunum verði breytt. Evrópuríkin grípa nú hvert af öðru til hertra aðgerða vegna faraldursins. Bretar búa við hörðustu sóttvarnaraðgerðir síðan í mars, en þar er heilbrigðiskerfið að kikna undan álaginu. Landlæknisembættið lætur rannsaka hvort 5 tilvik, þar af 4 andlát, gætu tengst aukaverkunum vegna bólusetningar gegn koronaveirunni. Stjórnvöld gerir ráð fyrir að 5.000 bóluskömmtum frá Moderna í janúar og febrúar. Sementsryk lagðist yfir hús og bíl á Akranesi þegar gaus upp úr yfirfullum sementstanki á höfninni þar í nótt. Hreinsunarstörf stóðu yfir í allan dag. Gott kvöld. Alvarlegt slys varð við skóla í Kópavogi um miðjan nóvember þegar 6 ára drengur féll 3 metra úr leiktæki. Sérfræðingur segir að þakka megi fyrir að barnið sé ekki lamað og ætlar að fara fram á að erlendum öryggisstöðlum verði breytt. Miðvikudagurinn 11. nóvember hófst eins og hver annar dagur hjá Patrik Hafstein, 6 ára nemenda í Snælandsskóla í Kópavogi. Hann fór í skólan og í frímínútum fór hann að leika sér í þessum kastala sem stendur við skólan. En þá dundu ósköpin yfir. Það var opið hérna, það sem búið að loka núna, það var sem sagt opið og þarna kemstu inn í rennubrautina. Til þess að komast inn í þessa rennubraut, sem er 3 metra fallhæð, til þess að komast í hana þá þurftirðu að klifra á svona þríhyrningum sem voru hérna á milli. Hann dettur aftur fyrir sig þegar hann stendur hérna uppi og dettur aftur fyrir sig á sem sagt neðri þríhyrningin. Og á þessum þríhyrning er stór svona klumpur sem að hann dettur með hrygginn á. Og þaðan dettur hann inn á jörðina. Ég rann með puttana svona og svo datt ég bara með hrygginn þarna á kubbunu. Nei, fyrst þarna, svo þarna sem var neðar. Og svo datt ég bara hérna, bara datt á baki og bara ég gat ekki hrygginn. Til að bæta gráu ofan á svart var frost úti og gúmmímotturnar undir kastalanum sem hefði átt að mýkja fallið voru gaddfreðnar og því grjót harðar. Ég bara var alveg máttlaus og ég bara gat ekki staðið upp en ég bara skreið þarna að steininum bara lagst í fangið og bara á kennara. Og kom sjúkrabíll? Já. Pabbi minn sagði bara kennanum þegar hann kom þá bara að það verður að hringi sjúkrabíl bara að bara strax. Það er náttúrulega fyrsta sem maður hugsar er bara að barnið lamað. Þú veist, er 6 ára að barnið lamað eftir að vera frímínútum í skólanum. Og þetta var náttúrulega bara skelfilegasta símtal sem ég hef fengið. Í ljós kom að Patrik hafði hryggbrotnað. Hann fékk mátt í fæturna fljótlega og hefur braggast vel frá því að slysið varð, þótt hann sé enn með verki í bakinu og með reglulega náladofa. Eftir slysið þá hef ég fengið fullt ábendingum um það að börn hafa verið að detta hérna niður. Það er hérna bara sem að ég þekki sem að datt hérna og fekk heilahristing, datt á haus höfuðið hérna niður. Magnea Einarsdóttir, skólastjóri í Snælandsskóla, sagði í skriflegu svari til fréttastofu í dag að bæði kastalinn og undirlag hans uppfylli nauðsynlega staðla. Búið sé að ráðast í ítarlega skoðun á tækinu, taka niður skábrautir og loka þeim stað þar sem slysið varð. Þá sé búið að óska eftir heimild frá framleiðanda að fá að gera breytingar á kastalanum. Þessi kastali stenst allar öryggiskröfur og sem sagt staðalinn líka en persónulega ef ég meta hann út frá áhættumati og hvernig börn nota hann og hvað mögulega geti gerst að þá tel ég að hönnunin á honum hafi verið stór hættuleg. Það er nefnt á vegum Evrópusambandsins sem útbýr staðalana sem framleiðendum ber skylda til að fara eftir. Herdís hefur sett sig í samband við formann nefndarinnar og hyggst senda honum greinargerð sem unnin verður í samvinnu við staðlaráð Íslands þar sem farið er fram á að staðlinum verði breytt þannig að óheimilt verði að hafa 2 hluta tækisins svona nálægt hvor öðrum. Ef hann myndi hafa fallið til jarðar og undirlagið verði í lagi þá hefði hann meiðst minna en þannig er hann að detta sem sagt á harðan hlut sem að sjálfsögðu veldur honum miklu alvarlegri áverka.
og það má rauninni þakka fyrir það að hann sé ekki lamaður upp á hálsi. Hvernig líður þið núna? Mér líður alveg vel sko. Þetta bara, það verður alveg betra. Tæplega 9000 manns mistu vinnuna í hópuppsögnum á síðasta ári og hafa aldrei verið fleiri. Búist er við að atvinnuleysi haldi áfram að aukast. Félagsráðgjafi hjá Hjálparstarfi kirkjuna segir að næstu mánuðir verði þeir erfiðustu frá því að faraldurinn hófst. Staðan á vinnumarkaði hefur farið hratt versnandi eftir að faraldurinn braust út í byrjun síðasta árs. Í janúar í fyrra mældist almennt atvinnuleysi 4,8% en var komið upp í 7,5% í apríl. Atvinnuleysi hélt áfram að aukast og var komið upp í 8,5% í ágúst og 9% haustið. Í nóvember mældist atvinnuleysi 10,6% og allt bendir til þess að það hafi aukist enn frekar í desember. 137 mistu starfið í þremur hópuppsögnum í síðasta mánuði samkvæmt tölum Vinnumálastofnunar. Í heild var tilkynnt 141 hópuppsögn á síðasta ári, þar sem 8.789 var sagt upp störfum. 4.000 manns hafa nú verið án vinnu í 12 mánuði eða lengur og vandinn heldur áfram að aukast eftir því sem ástandi dregst á langinn. Vilborg Oddsdóttir hjá Hjálparstarfi kirkjunar telur að næstu mánuðir verði afar erfiðir. Þeir eru vera mjög erfiðir. Þá er náttúrulega eins og ég segi, fólk er komið þá á læstu atvinnuleysisbæturnar, búnir að borða út úr skápanum, búnir eru með kannski ef þið áttu ykkur sparið pening fyrir, allt búið og kannski búin að reyna allt. Fólk reynir náttúrulega allt áður en fer á hjálparstofnanir til að biðja eftir aðstoð. Þannig að við finnum það hér að það er bara mikill hérna kvíði, mikið þungi í fólki og svona áhyggjur af því að þú fáir ekki starf aftur og kannski öðruvísi frá í hruninu. Þar hefur fólk það möguleika til að leita starfa erlendis sem ekki er núna. Staðan er hvað verst hjá erlendum ríkisborgurum. Þar var ástandið slæmt áður en faraldurinn hófst. 10,6% voru án vinnu í janúar en í nóvember var atvinnuleysið komið upp í 24%. Vilborg segir að margir sem leiti til hjálparstarfs kirkjunar tilheyri þessum hópi. Stærsti hlutin eru bara útlendingar, til dæmis hópur sem var hér í hruninu og pólverjarnir og hérna búin að byggja sér upp heimili hérna á Íslandi og búin að kaupa sér húsnæði og börnin í skóla og eru bara Íslendingar, er aftur að missa vinnu. Því að það virðist vera að þessi hópur hafi vinna þessu mestu lágtekju störf og eru aftur að atvinnulausir. Heilbrigðisráðherra segir ástæðu til að skoða hvort samræmi í aðferði til að ná fleiri skömmtum og hverri sendingu á bóluefnum. Landlæknisembættið lætur rannsaka hvort 4 andlát gætu tengst aukaverkunum bólusetningar. Starfsfólk í Landspítala tókst hann á 5,4 skömmtum úr hverju mæliglasi af bóluefni Pfizer með því að blanda afgöngum saman. Það gerir heilsugæslan ekki og þar náðust því 5 skammtar. Það er auðvitað mikilvægt að við nýtum bóluefnin eins vel og við getum og samkvæmt leiðbeiningu framleiðanda þá er ekki gert ráð fyrir því að það sé blandað afganginum úr þessum ampúlum sem koma og það eru unnverð þessar almennu leiðbeiningar sem við fáum. Hins vegar hefur verið á það bent að Landspítalinn er að vinna með efnin algjörlega frá A til Ö, alveg frá blöndun og í gegnum bólusetningu í lokuðu umhverfi, þannig að það kunni að horfa öðruvísi við. Heilsugæslan hyggst að óbreyttu ekki blanda skömmtum saman. Nei, ekki svo fremur sem að markaðsleyfishafinn og leyfir það ekki, þá gerum við það ekki og þetta hefur ekki bara með rekjanleika að gera, þetta hefur líka með stöðuleika lífsins að gera. Þannig að við ákveðum það að fara ekki þessa leið eins og Landspítalinn. Anna segir ekki rétt að heilsugæslan fargi bóluefni. Verið er að skoða leið til að ná 7. skammtinum úr glösunum í næstu sendingu. Til að mynda skoðar framleiðandinn hvort ákveðnar tegundir nála og sprauta séu betur til þess fallnar. Að sjálfsögum munum við reyna það ef við fáum þessar sprautur og nálar í hendurnar. En kannski taka það fram að allar þær sprautur og nálar sem að við erum að nota á Landspítalinn og allar heilbrigðisstofnunum eru þar sömu vegna þess að þær fylgdu lyfinu sjálfum. Von er á næsta skammti af bóluefni frá Pfizer 20. janúar. Þá er gert ráð fyrir að Ísland fái 5.000 skammta frá Moderna í janúar og febrúar og að jafnvel komi fyrsta sending hingað til lands í næstu viku ef fyrirtæki fara markaðsleyfi í Evrópu á morgun. Heilbrigðisráðherra segir ástæðla að skoða hvort samræma eigi aðferðir til að ná fleiri skömmtum úr hverri sendingu þegar svo næsta kemur. Það myndi aldrei koma í minn hlut að höggva á neina hnúta í þessum efnum en ég heyri það á sóttvarnalækni og forstjóra heilsugæslunar að það sé ástæða til þess að skoða þetta og hvort að það sé ástæða til að samræma þetta. Ingvar Þór Björnsson, hvað á Ísland vona mörgum bóluefna skömmtum á næstunni?
Gert er ráð fyrir því að Ísland fái 5.000 skammta frá Moderna í janúar og febrúar og að eftir það verði afhending hraðari. Þá er vona á næstu sendingu frá Pfizer 20. janúar. Það liggur ekki alveg fyrir hversu mikið nákvæmlega verður í þeim skammti. En á fyrstu þremur mánuðum ársins á Ísland að fá 45.000 skammta til viðbótar við þá 10.000 skammta sem við fengum frá fyrirtækinu fyrir áramót. Hvað var þar bóluefni AstraZeneca, þá eru þeir enn ekki konum með grænt ljós frá Lyfjastofnun Evrópu. Þeir vilja byrja núna að dreifa efnin Evrópu á fyrsta ársfjórðungi og Ísland hefur samið um 230.000 skammta frá þeim. Mögulegar aukaverkanir vegna bólusetninga hafa verið umræðinni. Hvað vitum við þær fréttir núna? Já, í dag og í gær hafa borist á fjórða tug tilkynninga mögulegar aukaverkanir. Og af þeim eru sko fimm alvarlegar og fjögur andlát. Það eins og ekki sem bendi til þess að svo stöddu að það sé eitthvað orsaka samhengi þarna á milli. Þetta voru allt aldraðir einstaklingar með undir liggjandi sjúkdóma en vegna þess að þetta nýtt bóluefni þá hefur landlæknisembættið og sóttvarnalæknir og lyfjastofnun já falið tveimur öldrunar læknum að skoða málið gaumgæfilega og jafnframt óska eftir frekari upplýsingum frá Norðurlöndunum og lyfjastofnun Evrópu en heilbrigðis ráðherra vonast til þess að þessar tilkynningar fæli ekki Íslendinga frá því að fá bóluefni Aukaverkanir eru náttúrulega alltaf skráðar og þessi tilvik sem að komu upp varðandi andlát innan tiltekins tímaramma eru tilvik sem að eru þeim haldið til haga og það farið ofan í þau. Það ekkert núna sem bendir til þess að sé orsakasamhengi þarna á milli en Lyfjastofnun heldur utan þetta. Svandís býst ekki við að tilkynningarnar mögulegar alvarlegar aukaverkanir hafi áhrif á framhald bólusetninga hér á landi. Mér finnst ekki ástæð til að ætla það verði, en þetta eru auðvitað bara nýjar upplýsingar sem voru komið í gær og ég hef í mínum samtölum við sóttvarnalækni ekki orðið þess áskynja að það sé talið að áformin breytist. Það held ég ekki. Ég held að við þurfum alveg að vera svolítið, hafa svolítið rökhugsun að baki þegar við lítum á þessi dauðsföll, þannig að ég held að við ættum bara að halda ótrauð áfram og reyna að fá sem mesta bóluefni til landsins og geta bólusett sem flesta. Þá hefur Anna Bryndís ekki áhyggjur af því að tilkynningar Lyfjastofnunar fæli fólk frá bólusetningu og heilbrigðisráð þeirra tekur í sama streng. Ég vona sannlega ekki og ég held að það sé bara mjög mikilvægt, ekki bara vegna hvers okkar sig, heldur vegna samfélagsins alls að það sé almenn og öflug þáttaka í bólusetningum. Í Kastljósi verður rætt við Rúnu Hauksdóttur Hvannberg, forstjóra Lyfjastofnunar öryggi bólusetninga hjá öldruðum, frekari komu bóluefnis til landsins og ýmislegt fleira. Dönsk yfirvöld lýstu í dag yfir hæsta viðbúnaðastigi vegna faraldursins. Sóttvarnir verða herta til muna og mega nú aðeins 5 koma saman. Danska ríkisstjórnin ætlar að freista þess að stöðva þessa bylgju faraldursins í fæðingu En hún í hröðum vexti víða í Evrópu. Norska ríkisstjórnin herti sóttvarnir helgina, þar mega aðeins 5 koma saman og sala áfengis og veitingastöðum bönnuð. Þá ætla þjóðverjar að herða enn strangar sóttvarnareglur sem tóku gildi fyrir jól. Mette Frederiksen, forsætisráðherra Dana, sagði á fundi með fréttamönnum í dag að fleiri aðgerðir, til dæmis ferðabann, væru til skoðunar. Kun 5 dage inn í det nye år, så står vi her igen, desværre. En ny og foruroligende udvikling i pandemien har ramt os, den britiske mutation af coronavirusen. Vi er nu gået på niveau 5 i varslingssystemet, altså det højeste niveau. Det betyder, at myndighederne vurderer, at der er udbredt samfundssmitte og risiko for, at behandlingskapaciteten på sygehusene overstiges. Þetta nýja afbrigði verunar sem að danski forsætisráðherrann talaði dreifist með ógnarhraða í Bretlandi. Þar eru 2000 á sjúkrahúsi og breska heilbrigðiskerfið að kikna undan álaginu. There were many staff back in March who said I could never do this again. And then here we are facing what seems at the moment to be a worse surge of sort of patients with COVID. Þessi bylgja faraldursins í Bretlandi hefur ekki enn náð hámarki og COVID-sjúklingar hreinlega streyma inn á sjúkrahúsin.
Heilbrigðiskerfið verður að hruni komið innan þriggja vikna verði ekkert að gert, sagði Boris Johnson forsætisráðherra í gærkvöld þegar hann kynnti útgöngubann sem tók gildi á miðnætti. Að jafnaði hafa nærri 20.000 greinst með veiruna í Bretlandi á hverjum degi síðan í september. Vegna nýs, bráð smitandi afbrigðis veirunar greinast nú 50.000 daglega og heilbrigðisstarfsfólk býr sig undir það versta næstu vikur. People are coming to work with a lot of other stresses that they wouldn't normally have and then coming to this environment where you know there's a high mortality we see a lot of death now there's a lot of end of life care we're trying to provide and that's really really hard for staff as well. Bretar búa nú við hörðustu sóttvarnaaðgerðir í heimi. Búist er við að þær verði í gildi fram í mars en þangað til á fólk ekki að fara út að nauðsynjalausu. Bjartsýni var ríkjandi í Bretlandi fyrir áramót. Þar hafa fleiri verið bólusettir en í hinum Evrópuríkjónum til samans, en útgöngu bann næstu vikurnar eftir allt sem á undan er gengið leggst illa í bresku þjóðasálina. We tried really hard in lockdown two to just carry on through what we could do, and then we're the same place we were six months ago. Engin von er nú talin á því að nokkur finnist á lífi í bænum Ask í Noregi. Hætta var leit í morgun þegar ný skriða fór af stað. Björgunarfólk þurfti að taka til fótanna þegar ljóst varð að skriðan væri skammt frá leitarsvæðinu. Rýmingin tók þó aðeins mínútu frá því að viðvörun var gefin út. Engan sakaði. Skriðan kom frá útjaðri svæðisins og var 30 metra breið. Lögreglan tilkynnti í dag breytta stöðu í björgunaraðgerðum á svæðinu. Det är med stor sorg att jag nu må upplysa om att vi inte längre har om att finna människor i livet i skredet här på Gjerdrum. Och jag kan nu bara ana konturerna av den smärten de efterlatte känner. 10 människor har mistat livet. 3 är fortsatt borta. Sumir óttast að sóttvarnarbrotin í Landakotskirkju eigi eftir að líta ímynd pólska samfélagsins á Íslandi, segir mannfræðingur. Áhrif sóttvarnaregna á helgihald hafi einnig verið til umræði í Póllandi. Uppákomurnar í Landakotskirkju hafa lítið verið ræddar í Facebook-hópi Pólverja á Íslandi, en þó eitthvað. Sumir spyrja sig hvort lögreglan vakti verslanir Kringlunar með sama hætti og messuhald í Landakotskirkju. So obviously there is a kind of some sense among few of injustice. I mean why people are more watched and counted in this circumstances but less in other cases. Feeling like that there is sort of inconsistency in implementing the rules. Aðrir segja að burt sé frá persónulegum skoðunum þurfi allir að fara reglum og óttast jafnvel að sóttvarnabrotin í kirkjunni hafi neikvæð áhrif á ímynd Pólverja á Íslandi. I mean the Polish community is very heterogeneous. I mean there are many people with many views. I mean there are 30,000 Poles living in Iceland, but still it's often taken like something happens and it represents the views of the Polish community. Meiri hluti kaþólikka á Íslandi kemur frá Póllandi. Nú hefur öllum stórum messum í Landakotskirkju verið aflýst, prestarnir mátuð að sofa betra að vera að loka kirkjunni en að vísa fólki frá. Áhrif sóttvarnaregla á helgihald hafa líka verið í umræðun í Póllandi. Anna segir að skilaboðin frá kirkjunni þar hafi verið skýr, en fjöldatakmarkanir hafi samt verið umdeildar og ákveðnir prestar sett sig upp á mótið. There was this sort of struggle. How many people can be allowed to church and the church was pushing in this direction to continue normal practice. Unnið hefur verið að hreinsun húsa og bíla á Akranesi allan dag. Sementsreyk lagðist þar yfir nokkrar götur þegar sementstankur á höfninni yfirfylltist. Óhappið varð klukkan 5 í morgun þegar sementi var dælt úr skipi sem liggur í höfninni í eitt af fjórum geymslusílóum sementsverksmiðjunnar sem flytur inn og selur sement. Sementstankurinn yfirfylltist sem var til þess að uppur honum gaus sementsryki sem lagðist yfir hús og bíla í nágrenninu. Rykið lagðist yfir nokkrar götur á Akranesi, tugi húsa og bíla. Sementsverksmiðjan hóf þrýfa húsum í morgun með aðstoð slökkviliðs og fyrirtæki á Akranesi var fengið til þess að þrýfa bílana. Talið að allt frá 200 kílóum upp í 2 tonn hafi spúst upp úr sílóinu. Af hverju yfirfylltist það?
Það er mannskapurinn borðið skipinu sem fylgist með því hvernig dælingin fer fram og síðan erum við með sólarhringsvakt í virðastöðinni og þessir menn þeir eiga að tryggja það að sílóið yfirfyllist ekki en það gerist þetta samt, þannig að þetta er einhver mannleg mistök, einhver samskipti þarna milli þessara manna sem að fara úrskeiðis. Þegar sement blotnar, hækkar pH gildi þess. Þá getur það getið sig í rúður og lakk og valdið skemmdum. Aðalatriði þegar maður missir sement út í andrúmsloftið þarf að þrífa það sem allra fyrst. Við erum miklu vatni og það er það sem við erum að gera og það höfum við gert í gegnum tíðina og þetta hefur allt sem hann gengið bara ágætlega fyrir sig. Gunnar á því ekki von á að teljandi tjón verði. Samkvæmt lögreglu hafa engar tilkynningar borist og verður ekki hægt að meta hvort og þá hversu mikið tjón hefur orðið fyrir en hreinsunarstörfum líkur. Þúsundir framhaldsskólanema fengu að mæta í eigin persónu í skólan í morgun en mörg þeirra höfðu verið í fjarnámi frá því í byrjun október. Það var ekki annað að sjá en að nemendur sem mætti í menntaskólan í Kópavogi í morgun væri fegin því að reglur skólahald hefðu verið rýmkaðar, jafnvel þótt þau þurfi að mæta í skólan með grímu og gæta fylgstu sóttvarna. Það er mjög skrítið eftir að vera alltaf heima. Það er mjög stið sem ég hef ekki mætti í bara mörg ár, sko. Það er bara fínt, sko. Það er bara búin að mæta einn tíma, sko. Bara svona ágætt, en samt svona eit ekki, alltaf svona smá varum sig en bara fínt, sko, hætti ég, já. Mjög góð. Bara geggjur. Bara geggjur, sko. Bara geggja að fá mæti skólan. Bara geggja, sko. Veður norðvestlæg átt á morgun strekkingu fyrir austan og einnig við suðvesturströndina víða bjart. En þó má búast við dálitlum jeljum á norður og austurlandi. Það kólnar næsta sólarhringin og frystir allt land. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur kvöldsins segir okkur nánar frá þegar Haukur Harðarson hefur flutt íþróttafréttir. Guðmundur Guðmundsson, landsliðsþjálfari karla í handbolta, segir vart veikan blett að finna á liði Portúgal. Liðin mætast í Porto í fyrirleik liðanna í undankeppni EM annað kvöld. Og Guðmundur segir það óskiljanlegt að mótshaldarar HM í Egyptalandi hyggist leyfa áhorfendur á leiki heimsmeistaramótsins sem hefst eftir 8 daga. Og Bandaríkjakonur unnu gull og silfur í heimsbikarnum í skíðagöngu á Ítalíu í dag og Rússar röðuðu sér 3 efstu sætin í karlaflokki. Norðmenn taka ekki þátt í keppninni vegna COVID-19. Helstu frétti kvöldsins. 4,000 manns hér á landi hafa verið ánvinni í meirinn 1 ár. Félagsráðgjafi hjá hjálparstarfi kirkjuna segir að næstu mánuði verði þeir erfiðustu frá því faraldurinn hófst. 6 ára drengur stóð slasaðist þegar hann féll úr leikkastala við skóla í Kópavogi. Kastalinn uppfyllir erlenda öryggisstaðla en sérfræðingum vill að stöðlunum verði breytt. Evrópuríkin grípa nú hvert af öðru til hertra aðgerða vegna faraldursins. Bretar búa við hörðustu sóttvarnareglur síðan í mars en þar er heilbrigðiskerfið að kikna undan álaginu. Landlæknisembættið til lætur rannsaka hvort 5 tilvik þar að 4 andlát gætu tengst aukaverkunum bólusetningar við koronaveirunni. Stjórnvöld gerir ráð fyrir 5,000 bóluefnisskömmtum frá Moderna í janúar og febrúar. Í lokin minnum við á að nýjustu fréttum og alltaf finna á rúf.is. Næstu fréttatímari er í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Þessum er lokið, verði sæl.